sapy'a che añua tuicháva ndéve g̃uarã. Virtualmente ko ikatu ñañoañuã hína ko'ág̃a gueteri. Así que la ñande cuidado ja mantene arã estos días ko pandemia aja gueteri la ñande saludokuérape aja. Ko San Lucas capítulo 7 versículo 16 y 17 pegua omombe'u ñandéve mba'éichapa la gentekuéra ohecha la pe resurrección oiko va'ekue. He'i ñandéve péicha, Ohechávo upéva maymáva okyhyje ha oñepyrũ omomba'eguasu hikuái Tupãme. He'i hikuái, Peteĩ maranduhára, peteĩ proféta mba'eguasúva ou ñande apytépe. He'i avei hikuái, Tupã ou oipytyvõvo hetãguápe. Ha Judea jerekue rehe ojekuaa opa mba'e Jesús ojapo va'ekue. Jesús ko'ápe ohecha rire la milagro la gentekuéra he'i opyta okyhyje hikuái chugui. Porque mavavéva prácticamente la en el pasado omboguy la resurrección oiko. Ha he'i ko'ág̃a hikuái peteĩ profeta tuichaiteva opu'ã ñande apytépe. En el pasado pues Elías, Eliseo umía ointervenía va'ekue ahí en la vida de la gente omano va'ekue ha orresucita. Ha ko'ág̃a opu'ã peteĩ profeta tuichaitei ñande apytépe ha péva ou oipytyvõ hag̃ua la ipuéblope. En realidad Jesús ndoúi oipytyvõ la ipuéblope ñónte. Ha'e ou oipytyvõ opaite yvypóra oĩva guive ko yvy ape ári. Taha'e imboriahúva, iplátava, iñarandúva, iñignoránte, taha'e ha'évape. Ha he'i ko'ápe Tupã ou oipytyvõ hag̃ua ifamiliakuérape. Ha opaite hendávape ojekuaa la Jesús ifamosoha. Ha únikongo la ifamósova ko yvy ape ári, péva pe ou va'ekue yvágagui. Ko'ã yvy ape ári opaite ñande rapicha ifamósovango pasajero memete. Inclusive los hombres famosos como Abraham, Moisés, los grandes profetas Isaías, Jeremías, el rey David, Salomón, umía opytapa va'ekue tape ku'áre, porque umía ndoúi va'ekue yvágagui. Ñandejára el Padre ombou va'ekue Ita'ýra Jesucrístope yvágagui, ma'erã ohechuka hag̃ua ñandéve mba'éichapa ñande ñañekondusiva ko yvy ape ári. Ha ko'ág̃a nde ha che ikatu ñambotuicháire Ñandejára réra. Mba'e rehe? Pórke ha'e ogueru ñandéve la tekove añetete nde ha che ñeikotevẽ. Ñañeha'ãkena ko árape ñañemoĩ ipópe ikatu hag̃uáicha ñamomba'eguasu avei pe héra ha ha'e ñanderovasa hag̃ua ha'e oikuaa porãveháicha. Añuã guasu ndéve g̃uarã Tehasa porãite ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.